Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng, cepat dapat momongan. Wayan jak Luh, selamat menempuh hidup baru. Luh Gedé sareng Wayan Fajar punika mangda sukses selalu, kan. Menempuh hidup baru, kan. Semua. Aing selamat menempuh hidup baru, Wayan Fajar sareng Luh Dé. Mugi langgeng. Kami mewakili keluarga di Tunjung Sari mengucapkan happy wedding buat Wayan Fajar dan Luh Dé. Semoga langgeng selalu. Langgeng kakek sampai nenek. Kakek. Makasih. Selamat menempuh hidup baru buat Yan Fajar dan Luh Gedé. Semoga langgeng sampai kakek nenek. Suksma. Buat Pak Yan Fajar sareng Luh Dé, dumugi langgeng kayang kawekasan, rahajeng. Om Swastiastu. Selamat menempuh hidup baru, I Wayan Fajar bersama I Luh Gedé. Semoga panjang umur, langgeng, dan berbahagia. Om Santi, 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 Om.